Nyeem ntawv Hmoob. Cim kuv. Hnub no yuav los nyeem ntawv Hmoob lub suab cim kuv. To tw a, cim kuv tav. Ko ko u, cim kuv kuv. Po paj o, cim kuv pov. Mo miv ai, cim kuv maiv. So suab ua, cim kuv suav. Ho hau au, cim kuv hauv. Xo xauv ia, cim kuv xiav. Lo liab aw, cim kuv lawv. Do dev eej, cim kuv deev. Zo zeb oo, cim kuv zoov. Tso tsov e, cim kuv tsev. Txo txob i, cim kuv txiv. Hno hnub a, cim kuv hnav. Hmo hmuv u, cim kuv hmuv. Nro nrua o, cim kuv nrov. Tsho tsheb au, cim kuv tshauv. Txho txhaum oo, cim kuv txhoov. Ntho nthuav ua, cim kuv nthuav. Ncho ncho ai, cim kuv nchaiv. Ntxho ntxhw ia, cim kuv ntxhiav. Lub suab cim kuv nyeem puas mas li no, ua tsaug ntau.